misir hu gareja, laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. Na i rumah age pe na ija, ari Minggu lang lupa hu gareja. Na mangkorja i juma age pe ija, marsaran mansombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang, pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis. Inilah Tuhan yang dapat kuberikan. Bimbinglah aku selalu di jalan-Mu. Sungguh tak terkira berkat yang Kau beri. Kasih dan cinta-Mu sertai hidupku. Aku serahkan kepada-Mu, ya Tuhan, jiwa dan raga serta seluruh hidupku. Jadikanlah aku sebagai alat-Mu, oh Tuhan, terimalah aku. Oh Tuhan, terimalah aku. Lang tarbolusa pargoluhan on, anggo lang rap pakon Ham, Tuhan, lang margogoh pitah Ham, Tuhan, mandompakkon parlajouan on. Togu au, Tuhan, bani dalan-Mu, ronsi das bani tujuanki, pitah mangarapkon holong-Mu pakon idop ni uhur-Mu. Ai marganti soluh do na roh, parlajouan i mandorab au, na mambahen mandolei au, halani lang margogoh Ham. O Tuhan, togu au bai dalan na sintong. Togu au, Tuhan, bani dalan-Mu, ronsi das bani tujuanki, pitah mangarapkon holong-Mu pakon idop ni uhur-Mu. Ai marganti soluh Shalom Bapak Inang na maposo dan adik-adik Sekolah Minggu Jemaat GKPS Bekasi. Tidak terasa, sudah berbulan-bulan kita beribadah secara virtual. Sebentar lagi, ibadah akan segera dimulai. Sebelum memulai ibadah, mohon perhatian kepada jemaat yang akan beribadah di gedung gereja atas beberapa hal terkait protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19. Sebelum memasuki ruang ibadah, diharapkan setiap jemaat untuk selalu menggunakan masker dan atau face shield, mencuci tangan, dan atau memakai hand sanitizer yang telah disediakan. Mengukur suhu tubuh, dan mengisi daftar presensi. Kemudian jemaat dapat masuk ke ruangan gereja dan duduk pada kursi mengikuti tanda yang telah diberikan pada masing-masing kursi. Tidak berjabat tangan, memberikan persembahan dengan tetap menjaga jarak, kurangi menyentuh peralatan bersama dan membawa peralatan ibadah dari rumah masing-masing, langsung pulang setelah selesai ibadah, tidak berkerumun, dan senantiasa menjaga jarak. Demikian yang dapat kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat beribadah. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Pakon inang, sonai homa na maposo, huria ni Tuhanta na beribadah ijon secara tatap muka. Sonai homa hubani hasoman, huria ni Tuhan, na beribadah i rumah. Bapa pakon inang, sonai homa na maposo, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Tugah-tugah banta sadari on, model kebaktianta ai ma ibuat humbani model B. Bani kebaktian siang on ibahen do acara panabalan hubani sintua pakon siamas. Na mangihut, hata haporsayaon ibuat humbani Apostolikum. Dear ase pasirsir hita uhur pakon pingkiranta, paima mulai hita kebaktianta, masuki hita saat teduh. Saat teduh selesai. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita Haleluya nomor 414, ayat 1 tambah 4 tambah 5. Sihol ma. Jolom poltik, jolom poltik, dilo-dilo ni Tuhanta ulang lasehon, ulang gagal hu tanganta be haluahon. Jolom poltik. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Halani ai do ipagijang Naibata Ia, anjaha ilayak-layakkon bani sada goran na mangatasi sagala goran, ase manowot anjaha marsombah ibagas goran ni Jesus, sagala na i nagori atas, pakon na i atas tanoh on, age na i toruh ni tanoh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na sangap anjaha marmulia, Ham do na mangatasi haganup kuasa, janah na paluahkon jolma humbani dosa pakon hamatean. Domma isuruh Ham Tuhan Jesus Kristus roh hu dunia on, marsitaronon banggal ronsi mate tarsilang, laho manlanggar utang ni dosanami. Pahapkon Ham ma hubannami banggal ni holong-Mu, marhitei Jesus Kristus na dob sirsir mangkopkop pakon laho paluahkon hanami, ase sintong pangarusion pakon panjalonami hu Bamu. Pasaor Ham ma diri-Mu hubannami, ase ibagas unduk pakon toruh ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 355 ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham anjaha na sirsir mangusehon bagei ni pasu-pasu, pardagingon ampa partonduionnami jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in, marhitei horja na hinorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami buei do halak na marhahurangan, bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha na masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, totop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami humbani halak na marhahurangan. Sipata rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami, marimbang mambere humbani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan iakui hanami do haganupan dousanami in. Halani ai roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dousanami, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho. Domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dousamu, domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasoloseihon panlanggaronmu halani Ahu, anjaha dousamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 258 ayat 1 tambah 3. Na masihol do uhur bani Jesus Tuhanki, ai isasap do dousangku, iurasi uhurni. Ibagas ni taronon, marsigantung au Bamu. Na do au mangiring Ho, panogu-noguonmu. Sura-sura ni uhurta pangarapan na taluh, ronsi ganup pingkiranta, bahen Tuhanta in ganup. Sai mararat ma hataNi, bahen na so porsaya in. Atap ope mardamei, ganup na martengkar in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, In do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata. Sonari das ma hita hubani kebaktian mangondoskon tohonan hasintuaon. Ase mandoding ma hita, sanggah mandoding on holi jongjong ma nasiam, na sihol itabalhon pakon pendamping bani ianan na dob itontuhon. Mandoding ma hita. Mandoding hita Haleluya nomor 375 ayat 1. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Ham do na mandilo ganup siparhorja i kuriamu. Ham do homa mambere gogoh, janah na mamasu-masu haganup parhorjamu. Jongjong do nuan sidea, na dob tarpilih gabe sintua, janah na dob mangidangi i tongah-tongah kuriamu. Na mangindo ma nuan hanami Bamu Tuhan, ase pasu-pasu Ham ma sidea, ase lambin margogoh, marringgas ni uhur, janah marmalas ni uhur ma sidea mandalankon horja hasintuaon bahen hasangapon ni goranmu. Amen. Nasiam hasoman sakuria on, humbani mungkah ni parjongjong ni kuria i dunia on, ipabangkit do na gabe sintua, laho patorsahon horja i kuria in. Janah iondoskon kuria in do sidea hubani Naibata marhasoman tonggo. Domu hujai ididah nasiam do sonari, jongjong ijon hasomanta on. Sintua Eri Jaberi Girsang, Sintua Joni Erianto Simamora, Sintua Septianus Heri Elianto Purba, Sintua Eli Pandapotan Manik, Sintua Lindawati Purba, Sintua Melvi Mariana Lubis, Sintua Erbin Rodiarman Tondang, Sintua Eduard Girsang. Sintua Enos Jan Urahman Purba. Sintua Hardiman Purba. Sintua Jul Sahman Purba. Sintua Ruth Rohani Manurung. Sintua Sudirman Saragih. Sintua Donna Riana Saragih. Sintua Ita Sulastri Sitompul. Sintua Parlindungan Simarmata. Sintua Reli Wansen Purba Siboro. Sintua Sardol Haloho. Sintua Moralim Tuah Saragih. Sintua Janson Malau. Sintua Budi Darwan Munte. Sintua Isak Purba. Sintua Juniati Saragih. Sonari sihol jaloon ni sidea ma pasu-pasu humbani Tuhanta. Ase lambin margogoh sidea mangidangi i kuria in. Paima ai, tangar hita ma lobei rimpun ni horja hasintuaon. Na parlobei mangambilankon hata ni Naibata, na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru hubani haganupan jolma. Na paduahon, marmahani, mardimatahon, pakon manramotkon parlaho ni hasoman ampa maminsang parlaho ni sidea na so talup marhitei hata ni Naibata. Na patoluhon, mangojur anggota kuria in mandihuti kebaktian-kebaktian, sakramen, pakon partumpuan-partumpuan na patut sidihutkonon ni halak Karisten. Na paopatkon, mangapoh halak na marpusok ni uhur, patorsahon na masombuh, na madoyuk, manorih na boritan, janah manonggohon pakon paingatkon hata ni Naibata hubani sidea. Palimahon, patorangkon pakon pamasmaskon hubani anggota ni kuria pasal tugas ampa tanggung jawabni selaku anggota ni kuria. Paonomhon, gabe sitiruon ma nasiam bani haporsayaon, sitiruon bani holong ni uhur, sitiruon bani parlahou, sonai age sitiruon bani parsahap pe. Nasiam hasoman na laho manjalo pasu-pasu tohonan hasintuaon. Domma tangkas itangar nasiam rimpun ni horja hasintuaon. Sihol do tangkas botohannami, bujur ni uhur nasiam manjalo pakon mandalankon horja in. Halani ai, balosi nasiam ma na husungkunhon on hubani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham, Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing do na mandilo, anjaha na marsuruh ham gabe sintua i kuriaNi? Ra do ham mandalankon haganupan horja in, romban hubani hata ni Naibata, humbani gok ni uhurmu, pakon haganupan gogohmu, janah gabe juak-juak na bujur ma ham, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni hasoman jolma? Ra do ham manjalo horja hasintuaon romban hubani hata ni Naibata, domu hubani rimpun ni horja hasintuaon? Anggo sonai do bulat ni uhurmu, mangakuhon haganupan ai i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on, ase hatahon ham ma pangakuanmu. Ham Sintua Eri Jaberi Girsang, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Joni Erianto Simamora, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Septianus Heri Elianton Purba, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Eli Pandapotan Manik, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Lindawati Purba, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Melvi Mariana Lubis, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, domu hubani hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Erbin Rodiarman Tondang, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Edward Girsang, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Enos Jan Urahman Purba, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Hardiman Purba, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Jul Sahman Purba, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Rut Rohani Manurung, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Sudirman Saragih, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Donna Saragih, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni. Amen. Ham sintua Ita Sulastri Sitompul, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Parlindungan Simarmata, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Reliwansen Purba Siboro, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon Bamu sadari, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Sardon Haloho, ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Moralim Tuah Ragih, jalo ham ma pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon Naibata. Amen. Ham sintua Janson Malau, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Budi Darwan Munte, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon Bamu sadari on, hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Isak Purba, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Juniati Saragih, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Hubani nasiam sintua na baru itahbiskon, ase jongjong ma nasiam. Ase dompakkon nasiam ma kuria ni Tuhanta. Nasiam hasoman na i kuria on, jalo nasiam ma sintuanta on ibagas malas ni uhur. Ganup ma hita manonggohon pakon mangurupi sidea, ase ganupan horja ni sidea marbuahkon horja na madear, bahen hasangapon ni Tuhan Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma hatahon nami Bamu, halani idop ni uhur-Mu hubani hasoman nami on. Sai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin torsa mardalan pangidangion ni sidea i tongah-tongah ni kuria-Mu. Puhoi Ham ma uhur nami, Tuhan, ase dihut hanami haganupan pasautkon horja in, marhiteihon na marsihaholongan, marsiurupan, janah marsipauli-ulian, ase lambin rarat ma harajaon-Mu, bahen hamuliaon ni goran-Mu. Amen. Ase mandoding ma hita, sanggah mandoding on holi hundul ma nasiam sintua na dob itabalhon, janah jongjong ma homa nasiam siamas na sihol itabalhon pakon pasanganni bani ianan na domma itontuhon. Mandoding ma hita. Dodingta Haleluya nomor 375 ayat 3. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in, Ham do na mandilo ganupan siparhorja i kuria-Mu. Ham do na mambere gogoh, janah na mamasu-masu haganup parhorja-Mu. Jongjong do nuan sidea, na dob ipabangkit Ham gabe samas i tongah-tongah ni kuria-Mu, janah na dob sirsir mangidangi i kuria-Mu. Na mangindo ma nuan hanami, Tuhan, pasu-pasu Ham ma sidea, ase lambin margogoh, marringgas ni uhur, janah marmalas ni uhur mandalankon horja hasamason bahen hasangapon ni goran-Mu. Amen. Nasiam hasoman sakuria on, humbani mungkahni parjongjong ni kuria i dunia on, ipabangkit do juak-juakni na gabe samas, laho patorsahon horja i kuria on. Sadalan hujin, iondoskon kuria in do sidea hubani Naibata marhasoman tonggo. Domu hujai, ididah nasiam do sonari, jongjong ijon hasomanta. Samas Gendo Sahala Tua Sidauruk. Samas Lisdawati Sipayung. Sonari sihol jaloon ni sidea ma pasu-pasu humbani Tuhanta, ase lambin margogoh ma sidea mangidangi i kuria in. Paima ai, tangar hita ma lobei rimpun ni horja hasamason. Na parlobei, mandalankon horja diakonia. Na paduahon, mandalankon horja paridop ni uhuran hubani pagori ni kuria, marpardomuan hubani prahara ekonomi, kesehatan, pendidikan, sosial, pakon na legan na marpardomuan hujai. Na patoluhon, mangojur pagori ni kuria, ase marsiurupon bani goluh, mandompakkon malas ni uhur, sonai age mandompakkon pusok ni uhur. Paopatkon, mangojur pakon mangajari pagori ni kuria in, ase boi mandiri secara ekonomi. Na palimahon, mangapoh halak na marpusok ni uhur, patorsahon na masombuh, na madoyuk, pakon manorih na boritan. Paonomhon, patorangkon pakon pamasmaskon hubani pagori ni kuria pasal tugas ampa tanggung jawabni selaku pagori ni kuria. Papituhon, gabe sitiruon ma nasiam bani haporsayaon, sitiruon bani holong ni uhur, sitiruon bani parlaho, sonai age bani parsahap. Nasiam hasoman na laho manjalo pasu-pasu tohonan hasamason. Domma tangkas itangar nasiam rimpun ni horja hasamason. Sihol do tangkas botohannami bujur ni uhur ni nasiam manjalo pakon mandalankon horja in. Halani ai, ase balosi nasiam ma na husungkunhon on hubani nasiam i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham, Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing do na mandilo anjaha na marsuruh ham gabe samas i kuriaNi? Ra do ham mandalankon haganupan horja in romban hubani hata ni Naibata, humbani gok ni uhurmu, pakon humbani gogohmu, janah gabe juak-juak na bujur ma ham i lobei ni Naibata pakon i lobei ni hasoman jolma? Ra do ham manjalo horja hasamason romban hubani hata ni Naibata, domu hubani rimpun ni horja hasamason? Anggo sonai do bulat ni uhurmu mangakuhon haganupan ai i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on, ase hatahon ham ma pangakuanmu. Ham Samas Gendo Sahalatua Sidauruk, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, manjalo tohonan hasamason na niondoskon bamu domu hubani hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Samas Lisdawati Sipayung, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, manjalo ampa mangkabujurhon tohonan hasamason na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ase bani nasiam Samas na dob itabalhon atap itahbiskon, ase jongjong ma nasiam, dompakkon nasiam ma kuria ni Tuhanta. Nasiam hasoman sakuria on, jalo nasiam ma Samasta on ibagas malas ni uhur, ganup ma hita manonggohon pakon mangurupi sidea, ase ganupan horja ni sidea marbuahkon buah na madear, bahen hasangapon ni Tuhanta Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma Bamu, halani idop ni uhurMu hubani hasoman nami on. Sai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin torsa mardalan pangidangion ni sidea i tongah-tongah kuriaMu. Puhoi Ham ma uhur nami, ase dihut hanami pasautkon horja in, marhitei na marsihaholongan, marsiurupan, janah marsipauli-ulian, ase lambin rarat harajaonMu, bahen hamuliaon ni goranMu. Amen. Mandoding ma hita, sanggah mandoding on holi, hundul ma Samas na itabalhon. Sihol jaloonta ma hata ni Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 327 ayat 1. Marpangusandean bani Tuhan i, puji sai pasangap ma goran-Ni i. Monang halani hata ni Tuhan i, mangarapkon parpadanan i. Sai ma Ibadah ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson ni in. Ronsi panorang siang ni ari on, ai ma Minggu Palmarum 28 Maret 2021, totap do Ham tene manramoti mamasu-masu pargoluhan nami, tarlobih ma hubani kuriaMu GKPS Bekasi, pakon sintua ampa syamas na dob itabalhon pandita resort nami ijon. Ondos ma hubagas tanganMu pelayanan ni sidea Tuhan, janah tongkin nari laho tangaron nami ma hata hagoluhan na roh humbaMu, ai ma na laho pasingatkon, mamodahi hanami, ase gabe pelaku-pelaku firman na manggoluh bani jaman sonari on. On ma tonggo nami Tuhan, na ipadaskon hanami, marhiteihon goran ni Jesus Kristus Sipaluah hanami, domma martonggo hanami hu Bamu. Amen. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, na i gereja pakon na i rumah tabe. Selamat hari Minggu banta ganupan. Selamat hari Minggu Palmarum ma banta ganupan homa. Ya, paima ipadaskon hanami ambilan Minggu sadari on, hata 2S ma laho padaskon nami bani nasiam, sintua pakon syamas na dob itabalhon, itabiskon pandita resort nokkan ai, ai ma bapa inang sintua ampa syamas tene. Selamat dan selamat melayani ladang Tuhan. Amen. Iya. Janah ai ibotoh nasiam do akronim atap singkatan ni sintua ampa syamas? Ya, mungkin ra do na sogot adong na dob manonton live streaming kebaktian pagi tene. Tapi ai pe hupatangkas use. Anggo lape ibotoh nasiam atap mungkin domma ibotoh nasiam. Anggo na margoran syamas ge, bapa ampa inang nokkan ai na dob itabalhon pandita resortta, syamas terdiri humbani onom huruf, ya, SYAMAS. S, saya. A, Y, ya, betul, 100. S, saya. Y, yakin. A, ada. M, mujizat. A, Allah. S, selamanya. Semuanya adalah saya yakin ada mujizat Allah selamanya. Ai ma bani horja pelayanan nasiam sebagai syamas. Amen. Ulang lupa nasiam da, Bapa Sidauruk nokkan ai pakon Inang boru Sipayung tene. Ai hudingat adong do hasoman nami i Cikoko marga Sidauruk. Bapak Gendo homa goranni sai. Tapi on Gendo homa ijon tene, tene saina. Ya, hubani bapa inang sintua na dob itabalhon nokkan ai homa. Sintua, ai pe onom huruf do da. S, aha ma ai? Saya. I, ingat. N, nama. T, huruf T, Tuhan. U, untuk. A, anugerahnya. Bani nasiam bapa inang sintua na dob itabalhon nokkan ai, ahapkon nasiam, daihon nasiam, habujurhon nasiam, parimbagaskon nasiam. Ibagas horja pelayanan sebagai sintua bapa ampa inang nokkan ai, sintua ai ma saya ingat nama Tuhan akan anugerahnya. Itu saja. Jadi, anggo sintua mangarapkon idop ni uhur ni Naibata, anggo syamas, aha ma nokkan ai? Mujizat Allah. Ase ulang mandole nasiam bani pelayanan Tuhan. Amen. Iya. Jadi hata ni Tuhan bani ari Minggu sadari on age pe domma siang ni ari da. Ra do holi adong na tartunduk, adong domma martahuak angka boltok ai tadi, tapi firman Tuhan dulu yang mau kita nikmati, ya. Ai ma na ibuat humbani buku Psalmen, kitab Mazmur, bindu 31 ayat 8 das hubani ayat 16. Tarsonon ma ihatahon ijai ase ibasa hanami hanjon ase irik-irik nasiam ibagas uhurta. Psalmen 31 ayat 8 das hubani 16. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhurmu. Ai ikawahkon Ham do hadoyokonku anjaha ibotoh Ham do hasosakan ni tonduyhu. Seng iondoskon Ham ahu hubagas tangan ni musuh, ipajongjong Ham do nahe hubani na lumbang. Maidop ma uhurmu bakku, ale Jahowa, ai tarsosak do ahu. Halani pusok ni uhur, holok do matangku, galek do tonduyhu pakon pamatangku. Bois do gogohku ibahen horu ni uhur, ampa ari-ari ni goluhku ibahen holsohku. Surut do gogohku ibahen palanggaronku, seng margolei be holi-holingku. Parbilean do ahu i lobei ni na manosak ahu, ampa bani halak romban hu rumahku. Tarsonggot do na mananda ahu, manimbil be do na mangidah ahu i dalan. Ihalupahon ahu songon halak na matei, marosak do ahu songon sanga-sanga. Hubogei do husip-husip ni buei halak, habiaran inggot. Rap manriah do sidea manguhurhon ahu, mambahen ranggian do sidea laho mambuat goluhku. Tapi anggo ahu, Bamu do ahu martenger ni uhur, ale Jahowa, ningku do, Ham do Naibataku. Marguru Bamu do goluhku, paluah Ham ma ahu humbani tangan ni munsuhku, pakon humbani na mangayak-ngayak ahu. Ai ma dasni, anggo bani bahasa Indonesia ge, sonon do isobut ijai. Beginilah firman Tuhan mengatakan, Aku akan bersorak-sorak dan bersukacita karena kasih setia-Mu, sebab Engkau telah menilik sengsaraku, telah memperhatikan kesesakan jiwaku, dan tidak menyerahkan aku ke tangan musuh, tetapi menegakkan kakiku di tempat yang lapang. Kasihanilah aku, ya Tuhan, sebab aku merasa sesak. Karena sakit hati mengidaplah mataku, meranalah jiwa dan tubuhku. Sebab hidupku habis dalam duka, dan tahun-tahun umurku dalam keluh kesah. Kekuatanku merosot karena sengsaraku, dan tulang-tulangku menjadi lemah. Di hadapan semua lawanku aku tercela, menakutkan bagi tetangga-tetanggaku, dan menjadi kekejutan bagi kenalan-kenalanku. Mereka yang melihat aku di jalan lari daripadaku. Aku telah hilang dari ingatan seperti orang mati, telah menjadi seperti barang yang pecah. Sebab aku mendengar banyak orang berbisik-bisik, ada kegentaran dari segala pihak. Mereka bersama-sama bermufakat mencelakakan aku. Mereka bermaksud mencabut nyawaku. Tetapi aku kepada-Mu, aku percaya, ya Tuhan. Aku berkata, Engkaulah Allahku. Masa hidupku ada dalam tangan-Mu. Lepaskanlah aku dari tangan musuh-musuhku dan orang-orang yang mengejar aku. Buatlah wajah-Mu bercahaya atas hamba-Mu, selamatkanlah aku oleh kasih setia-Mu. Ai ma dasni, martuah ma halak na manangar hata ni Naibata anjaha na maribagaskonsi. Amen. Nasiam Bapa, Punini. Ya. Iya. Tonggo ibagas hasosakan. Ya, ulang terbalik hita mangkatahon hasosakan ibagas tonggo, lang sonai, tapi tonggo ibagas hasosakan. Bapa Inang, biasani anggo adong hasoman i tongah-tongahta, age tongah gereja, keluarga, masyarakat pakon sekitar. Anggo domma tarsosak ia, ra do da mardingat laho martonggo pe lang adong dapot uhurni tene. Ya, karena dia sudah tersesak. Nama juga tersesak. Anggo na margoran tarsosak lang huboto, ongga do nasiam atap ongga do hita tarsosak, merasa tersesak. Tersesak biasanya itu mau nafas pun salah, mau nafas pun tidak bisa, tetapi mungkin masih ada usaha kita untuk menarik nafas atau membuang nafas atau apa pun itu yang namanya bagaimana kita tersesak supaya selamat, supaya bisa keluar dari rasa ketersesakan tersebut. Bapa Inang hita ganupan, ibagas na tarsosak goluh ni halak na porsaya, gati do istilah tarsosak ai terjemahkon songon hamaholon, ya, sitaronon, parutolon, parlajouan, hangaluton. Ai ma panorang-panorang na terbalik, panorang-panorang na lang sarupa pakon panorang malas ni uhur, tidak sama. Ya. Biasanya orang kalau sudah tersesak, bawaannya sedih, bawaannya susah, bawaannya gelisah, bawaannya tidak happy, tidak gembira, tetapi tersesak. Nai ma hape na ongga ialami parpsalmen ibagas konteks ambilan minggu sadari on. Ternyata kalau kita pernah merasakan atau mengalami rasa tersesak dalam hidup ini, apakah itu secara jasmani atau rohani, ternyata parpsalmen dalam ambilan Minggu Palmarum hari ini sudah lebih dulu mengalami hal itu. Jadi jangan kita bilang, tarsosak do ahu sonari bah. Bahkan mungkin tarsosak tu, jangan kita bilang gitu. Halani aha, pada saat kita mengalami sebuah penderitaan, ingatlah Bapa Inang, masih ada lagi yang lebih menderita dari kita. Pada saat kita pernah mengalami kegembiraan, jangan lupa daratan kita. Masih ada lagi yang lebih gembira daripada kita. Artinya ege, di atas langit masih ada langit. Di bawah laut masih ada laut. Jadi jangan terlalu seperti berlebihan merasakan, mengalami sesuatu. Tapi anggaplah itu sebagai sesuatu yang biasa, sehingga kita langsung mengingat Tuhan, sehingga kita tidak lupa daratan, sehingga kita tetap berpengharapan pada Tuhan, seperti apa yang dialami oleh parpsalmen dalam konteks ambilan minggu hari ini. Halani aha? Isobut do bani topik mingguan sadari on, ai ma marsurak ma bani holong satia ni Tuhan. Bersoraklah akan kasih setia Tuhan. Kok bisa-bisanya ya kita dimintakan, diharapkan untuk bersukacita, untuk bersorak-sorai dalam kesesakan? Ya, biasanya kalau yang sudah sesak, kalau sudah sedih, menderita, biasanya air mata yang keluar. Ya. Biasanya ya mungkin jeritan, histeris mungkin. Tapi ini yang dimintakan, na dihimbau melalui ambilan minggu hari ini justru bersorak, bersukacita. Karena apa? Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita. Tuhan tidak akan menutup mata dan menutup telinganya pada saat kita sedang susah. Percaya deh Bapa Inang, asal ma dua kata kuncinya. Undanglah Tuhan, panggillah Tuhan di dalam tonggomu. Amin. Amin. Ulang pitah amin halani tartunduk, halani domma martahuak boltokta Bapa Inang, halani loheian da. Iya. Halani idah hanami ijon adong domma sonon-sonon. Ya. Ya. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan. Domu hujai pengalaman rohani, kesaksian, ataupun pengakuan parpsalmen tangkas tumang do idah hita bani teks ambilan nokkan ai. Psalmen 31 ayat 8 das hubani 16. Idah hita ge, da. Bani ayat 8 das hubani 10, torang do ai gabe hasaksian ni parpsalmen. Kalau pemazmur sudah bersaksi, tentunya jemaat Tuhan GKPS Bekasi yang beribadah di gereja, yang beribadah di rumah, yang sudah ditahbiskan jadi sintua, yang sudah ditahbiskan jadi syamas, ya tentunya pasti ada ya tugas panggilan gereja untuk bersaksi. Karena tugas panggilan gereja ada yang namanya bersaksi, bersekutu, dan melayani. Aha do gakni na gabe hasaksian ni parpsalmen? Ihatahon ijai ai ma, marolop-olop anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhurmu. Bersorak-sorak, bersukacitanya aku atas anugerah-Mu ya Tuhan. Bayangkan, mampu ya, sanggup parpsalmen ini untuk bersukacita. Ai kan parpsalmen do ai, Pandita, sedo ahu, anggo ahu kan kroco-kroco do, Pandita. Ya kroco-kroco age konco-konco pe, anggo na margoran halak na porsaya maningon do ai, sada hawajiban do ai, sada tanggung jawabta do selaku halak Kristen. Amin. Seperti itu. Ada janji iman kita. Ada kesaksian hidup kita. Bukan untuk digembar-gemborkan, tapi untuk kita pertanggungjawabkan di hadapan Tuhan. Seng iondoskon Ham ahu hu bagas tangan ni musuh. Bani ayat 10, maidop ma uhurmu bakku ale Jahowa, ai tarsosak do ahu. Pemazmur, parpsalmen, mangarap tumang, mangindohon bani Tuhan, ase maidop uhur ni Naibata mangidah parpsalmen on. Ase anggo hita marsitaronon atap marutol ge, Bapa Inang, ulang hita mangindo idop ni uhur, atap ulang, jangan kita minta rasa kasihan dari sesama manusia. Ya, itu sifatnya sementara. Itu sifatnya bukan kekal. Ra do da, kalau ada seorang ibu, karena dia sudah capek mungkin di rumah, masak, mencuci segala macam, dia minta rasa kasihan dari suaminya. "Pak, pijitinlah dulu aku." Datang si suami, "Pijiti, pijiti. Kan bisanya kau pergi ke terapi, ke care sana atau apa." "Ya, dulu waktu marlope-lopenya kita pacaran nggak gitunya kau." Matilah kita. Artinya, di mana janji pernikahan itu setelah jadi suami istri? Apakah hanya diucapkan pada saat hanya pada berteman? Atau memang sudah menjadi ikatan kudus dalam pernikahan suami istri? Datang si suami tidak mau kalah. "Mak, masak nanti yang enak ya, pulang cepat kunaku." Jadi ada minta pengasihan, minta rasa kasihan dari istrinya. Datang si istri, "Kau kan bisa makan di lapo sana atau makan di warteg, kan enak-enak sana." Ternyata itu semua hanya menutupi kekurangan. Bapak Inang, kalau sudah menutupi kekurangan, itu bukan lagi sebagai kesaksian, tapi apa? Justru menambah perselisihan antara si suami dan istri, justru menambah perseteruan di tengah-tengah kehidupan orang percaya. Bukan itu yang dimaksud. Bukan itu yang mau diajarkan melalui firman Tuhan hari ini. Tapi sonaha do hita marsaksi, sonaha do hita mambahen hasaksian, hasaksian na tongon-tongon, hasaksian na boi pertanggungjawabkon hita i lobei ni Tuhan. Baru na mangihut, Bapa Inang, taridah do bani ayat 11 das hubani 14, ya, lang pitah hasaksian, tapi aha? Pengalaman hidup parpsalmen. Pengalaman hidup na sonaha, ayat 11 das hubani 14, anggo ipardiatei hita. Ihatahon ijai, bois do gogohku ibahen horu ni uhur. Parbilean do ahu i lobei ni na marnosak ahu. Ihalupahon ahu songon halak na matei. Hubogei do usip-usip ni buei halak, habiaran inggot pakon satorusni. Ternyata pengalaman rohani yang dialami parpsalmen, na iahapkon, na ialami pemazmur, ai ma pengalaman akar pahit. Ai yakin do ahu, Bapa Inang, aku yakin dan percaya, kalau kutanya kita satu persatu di sini, pasti ada akar pahit di dalam hidupnya. Mungkin ada yang sudah selesai, ya, tapi ada juga mungkin yang belum selesai. Biasanya orang kalau sudah selesai akar pahit dalam hidupnya, dia akan tetap merasa gembira, merasa sukacita karena dia merasa ada pendamping hidupnya. Bukan hanya suami atau istrinya, tapi ada Tuhan dalam hidupnya. Tapi bagi orang yang belum selesai akar pahit dalam hidupnya, itulah dia. Selalu hidupnya dihantui peristiwa yang tidak enak. Selalu hidupnya dibayang-bayangi oleh kejadian seseorang atau sekelompok orang yang mungkin pernah mengecewakan, menyakiti dia. Bapa inang, seandainya marhiteihon ambilan sadari on adong akar pahit ibagas goluhta, mari kita selesaikan dengan iman Kristen kita. Bukan dengan akal, bukan dengan emosi, bukan dengan harta, bukan dengan cara dunia. Ya. Halani aha? Parpsalmen pe marhiteihon ayat 11 das hubani 14, adong do akar pahit bani goluhni ge, totap do ia pertahankon haporsayaonni hubani Tuhan. Totap do ilestarihon parpsalmen partondionni hubani Naibata. Sonaha do pakon hita? Mampukah kita mempertahankan iman kita? Sanggupkah kita tetap berjalan pada Tuhan walaupun akar pahit kita belum selesai atau akan diselesaikan? Jawabannya adalah sanggup. Tidak ada keragu-raguan sebagai orang Kristen. Jangan ada kesangsian sebagai laskar Kristus. Karena apa? Karena Tuhan Yesus sendiri pernah bilang di dalam Injil, "Ahu do dalan, hasintongan pakon hagoluhan," intine. Kalau Tuhan Yesus sendiri pernah mengatakan, "Akulah jalan kehidupan dan keselamatan, barang siapa yang tidak percaya padaku, dia tidak akan selamat kalau bukan melalui Bapanya." Kalau Tuhan Yesus sendiri sudah yakin dengan dirinya, Tuhan Yesus sendiri sudah mengalami sesuatu di dalam hidupnya, tentunya kita sebagai pengikutnya pun meneladanilah. Meneladani cara hidup Yesus. Meneladani pelayanan Yesus. Tarlobih bani nasiam sintua ampa samas na dob itabalhon sadari on. Akar pahit jangan dibiarkan. Akar pahit harus diselesaikan. Supaya dalam kehidupan kita, kita memperoleh, menerima, mendapatkan akar manis di dalam kehidupan bersama Tuhan. Na parpudi, yang terakhir, yang menjadi inti, na gabe rimpun ambilan minggu sadari on tene. Marpardomuan bani topik mingguan, marsurak ma bani holong satia ni Tuhan, ya, ai ma na tartulis bani ayat 15 pakon 16. Ihatahon ijai, Bamu do ahu martenger ni uhur ale Jahowa, ningku do, Ham do Naibataku, marguru Bamu do goluhku. Artini ijai ge Bapa Inang, hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, na maribadah i gereja pakon na maribadah i rumah, ya. Bagaimana kita bisa mempertahankan iman kita? Bagaimana kita bisa mengakui kehidupan kita sebagai pengikut Tuhan, pengikut Yesus? Ya, ya, tidak usah jauh-jauh, enggak usah riweh ribet. Ya, mungkin domma adong na manangar ambilan kai pagi, tidak lebih dan tidak kurang, sama. Aha ma ai? Dalankon hita ma horja ni halak Kristen ibagas goluhta on 3M. Sederhana do. Ya, banyak kali pendeta bikin singkatan, tadi sintua samas, ini sekarang 3M. Aha ma use 3M on? Ya, 3M on lang adong hubunganni pakon zaman corona sonari on. Mencuci tangan, menjaga jarak, memakai masker, lang adong hujai hubunganni. Lang adong homa hubunganni pakon acara adat. Aha ma ai? Marhusip, martumpol, martonggo raja, lang adong ai. Tapi aha ma 3M on? Dingat hita da Bapa Inang, ahu pe hudingat do torus on. Lang porlu ihapal hita. Karena sesuatu yang dihafal kita bakalan cepat hilangnya. Tapi segala sesuatu yang kita ingat, kapanpun itu kita berada, dimanapun kita berdomisili, pasti selalu ingat. Amai, 3M, na parlobei. Ai sarupa do marutol pakon marsitaronon kan, Bapa Inang? Sarupa do kan? Iya. Jadi M na parlobei ai ma marsitaronon. Goluh ni halak Kristen sedo na marsonang-sonang, sedo na happy-happy, tidak ada arah dan tujuan. Bukan hidup yang penuh dengan hedonisme, kebahagiaan sementara, atau kesenangan sesaat. Bukan. Tapi kehidupan orang Kristen, pengikut Yesus, adalah hidup yang menderitanya. Tapi bukan asal menderita. Ada yang mendampingi kita di dalam menghadapi penderitaan tersebut. Ada yang menyertai kehidupan kita pada saat kita susah. Mungkin karena kita putus asa, mungkin karena kita mungkin setengah percaya atau setengah beriman, sehingga semuanya hilang. Hilang keyakinan kita, hilang kepercayaan kita, itu tidak boleh. Tetapi goluh ni halak Kristen, goluh na marsitaronon. Pasirsir hita ma, Bapa Inang, goluh na marsitaronon bani pardalanan goluhta. Halani domma parlobei Tuhan Jesus Sipaluahta marsitaronon laho manobus, mangkopkop, paluahkon hita. Amin. Itulah onjolan kita. Tuhan Yesus sudah pertama kali. Tuhan Yesus sudah lebih dulu menderita susah untuk menebus, menyelamatkan kita dari segala macam dosa perbuatan kita selama hidup di dunia fana ini. Akhirnya kita harus meneladani, bukan karena terpaksa. M na paduahon, lang pitah goluh na marsitaronon bani goluh ni halak Kristen, tapi aha ma? Goluh na marondos. Marondos. Ulang pitah idodingkon hita bani doding haleluya, huondoskon bani Jesus. Tapi songon na tartunduk-tartunduk ate deh. Huondoskon bani Jesus. Hape ra do das holi rumah, martinggil, maringori antara suami pakon istri. Lang taridah horja na marondos ai bani Tuhan. Ya. Arti ni marondos ai ma berpasrah penuh, berserah penuh kepada kuasa Tuhan, bukan kuasa dunia. Memang, Bapak Inang, sepintar-pintarnya orang, sehebat-hebatnya orang, terbatasnya kemampuan manusia itu loh. Tapi kemampuan, kesanggupan Tuhan di luar batas kehidupan kita. Ase Tuhan do na manggoki, Tuhan do na manrajai, Tuhan homa na mamasu-masu goluhta. Seperti itu. Marondos. Anggo domma marsitaronon goluhta, ulang lupa marondos. Ulang ipaturut hita anggo marsitaronon mintor madabu hubagas pandolean. Ai pandolean on kan songon horja ni halak na lang, tidak ada kepastian dalam hidupnya, ya. Ya, gampang sedih. Seperti orang Kristen cengeng yang tidak tahan banting menghadapi pencobaan. Baru na terakhir, mangujungi ambilanta. Marsitaronon, marondos, na terakhir, marpangarapan ma hita tongon. Pangarapan na sonaha? Songon doding ai do. Pangarapan na talup, ai ma pangarapan na manggoluh. Pangarapan na manggoluh, sedo pangarapanta hubani hasoman jolma. Pangarapanta na manggoluh, sedo na goluh na sonin-sonin, atap goluh NNH. Nai-nai hansa. Hidup yang monoton, bukan begitu. Sebagai seorang sintua, sebagai seorang syamas milenial yang sudah ditahbiskan hari ini atas nama Tuhan, ya tentunya, ya dibuatlah kreativitas, berinovasilah dalam pelayanan, bersaing sehatlah, berkompetisi. Tapi jangan bersaing tidak sehat ya Bapak Inang sebagai sintua dan syamas. Ya, profesional lah. Berusaha terus semaksimal mungkin. Walaupun mungkin terbatas kemampuan kita, ada Tuhan kok mendampingi. Ya, percaya. Amin. Amin. Terima kasih bani Tuhan. Marsitaronon, marondos, marpangarapan na manggoluh. Anggo holi das i rumah, aha ma ambilan ni Pandita Andre, si Mister Bean ai? 3 M. Aha ma i? Ya, sobut nasiam do da, ulang salah, ulang terbalik, ulang itambah-tambahi, kurang-kurangi. Marsurak bani holong satia ni Tuhan, tontu mangkorjahon, mandalankon horja bani goluh hakristenon. Kita persiapkan diri kita untuk sengsara, songon Minggu Palmarum sadari on. Hosiana, Hosiana, tingki Tuhan Yesus masuk kota Jerusalem, hassi pe tarsilang Ia i dolok Golgata, laho mangkopkop, manobus, paluahkon hita. Tapi bukan berhenti di situ. Dia bangkit. Dia betul-betul menjadi juru selamat kita. Halani ai, selamat dan semangatlah menjadi orang-orang yang tetap bersorak-sorai, yang tetap bersukacita akan kasih setia Tuhan. Tetaplah berpengharapan yang hidup, tetaplah berserah pada Tuhan, dan persiapkan diri kita untuk menderita dan ada pendamping hidup kita, yaitu Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, halani domma itangar hanami hata hagoluhan na roh humbamu, marhiteihon ambilan Minggu Palmarum sadari on. Itarsingati, ipodahi, itonahkon Ham do hubannami kuriamu GKPS Bekasi, na beribadah i gereja pakon na beribadah i rumah nami be, tarlobih hubani sintua Pasamas na dob itabalhon nongkan ai, ase iondoskon hanami ma diri nami hu bagas tanganmu na pansing in. Ase boi hanami Tuhan totap marmalas ni uhur marsurak bani holong satiamu Tuhan. Ase boi hanami totap mangkorjahon harosuh ni uhurmu, ai ma na laho marsitaronon rap pakon Ham, marondos hu bagas tangan kuasamu, marpangarapan na manggoluh Bamu Tuhan. Songon pargoluhan ni parpasalmen ai, na dob parlobei parpasalmen ai mambere teladan hubannami ganupan. Halani ai pagogohi Ham ma hanami marsada-sada Tuhan, ase tongon-tongon ibagas keseriusan, kesungguhan pakon kesetiaan nami, gabe pelaku-pelaku firman yang hidup, bani na mandalankon hatamu in. Marhitei goranmu Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on Tuhan, janah sasap Ham ma dosa nami be, ase talup hanami manjalo pasu-pasumu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, ase tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharohon humbamu do ganupan, anjaha na humbani tanganmu do in binerenami in Bamu. Ase sonari ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. hatorusanki. Ai Ham do hatorusanki. Hu Bamu tongtong marondosa, lang domma legan na gabe haporusanki. Ges Debata marganti soluk do, gilumbang roh mandorab an. Huompaskon do hu lobei-Mu, ai pitah Ham do na boi pasonang uhurhi. Ai hata-Mu do rigapanki, na manondangi ahu, manogu ahu bai pardalananki, ase ulang ahu kahou. Ondos Bamu ganup goluh on, sai bahen Ham ma ahu, Tuhan. Sai bahen Ham ahu, Tuhan, gabe harosuh-Mu. Ges Debata marganti soluk do, gilumbang roh mandorab an. Huompaskon do hu lobei-Mu, ai pitah Ham do na boi pasonang uhurhi. Ai hata-Mu do rigapanki, na manondangi ahu, manogu ahu bai pardalananki, ase ulang ahu kahou. Ondos Bamu ganup goluhkon, sai bahen Ham ma ahu, Tuhan. Sai bahen Ham ahu, Tuhan, gabe harosuh-Mu. Ai hata-Mu do rigapanki, na manondangi ahu, manogu ahu bai pardalananki, ase ulang ahu kahou. Ondos Bamu ganup goluhkon, sai bahen Ham ma ahu, Tuhan. Sai bahen Ham ahu, Tuhan, gabe Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami, ibere Ham do homa parhion, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in, na ipatupu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami bani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ham Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami, banggalni in tongon pambahenanMu dompak hanami jolma pardousa on. Domma roh hanami hu dunia on laho padameihon anjaha padamuhon hanami pakon Bapa in, janah domma sirsir Ham marsitaronon halani pardousaonnami. Domma ibangkuhon Ham uhuman na patut sijaloonnami, gabe lang be jolma siuhumon hanami i lobei ni Bapa, tapi parrupei ma hanami bani haluahon ampa hagoluhan sisadokah ni dokahni. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani banggal ni pambahenanMu hubannami. Halani ai, na mangindo ma hanami Bamu, ajari Ham ma hanami mangkahargahon panarononMu in marhitei na mangkagoluhkon harosuh ni uhurMu. Bere Ham ma gogoh, ase ulang galek hanami mandompakkon bagei-bagei ni hamaholon. Holong ma Ham Tuhan, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Anjaha jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham, idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Hundul ma kuria, horas ma banta ganupan. Tes, tes. Ya, hujon ma hita. Semua haganup na mangidangi, hujon ma hita. Tes, tes. Humbani nasiam hasoman pimpinan harian, ase hujon ma hita. Ya, salom ma hubanta haganupan. Sonai homa hubani nasiam hasoman nami huria GKPS Bekasi na beribadah live streaming rumah. Isapa hanami hunjon, hita angkat tanganta. Salom ma hubani nasiam. Iya. Puji Tuhan, ibadah Minggu sadari on domma mardalan ibagas na dear, sekaligus dalam rangka pentahbisan sintua pakon syamas. Halani ai, hanami selaku pimpinan harian Majelis GKPS Bekasi sangat bersyukur dan berterima kasih kepada Tuhan. Marilah kita sama-sama melaksanakan tugas tanggung jawab kita sebagai majelis, sebagai sintua, dan sebagai syamas. Marilah kita saling menopang, menguatkan, membantu satu dengan yang lain, sehingga apa yang menjadi program kerja kita bisa kita giring sampai pada akhirnya kita pertanggungjawabkan kembali kepada Sinode Jemaat, secara khusus hubani Tuhan. Martuah ma hita na torus mandalankon tugas pangidangion sadokah manggoluh hita. Paima matei be hita on, tugas na pe hubanta. Ase anggo dong waktu sermon, marsermon ma hita. Anggo dong waktu na berduka, roh ma hita hu rumah duka. Adong na pangapohon, pangapohon ma hita. Secara khusus pada saat on, bani partonggoan, anggo nasiam, anggo hita majelis, saya selaku porhanger, lang roh partonggoan i tongah-tongah ni sektor nami. Kan bador ma au. Bagaimana Tuhan melihat keberadaan saya? Sonai do ma nasiam selaku sintua syamas, lang roh partonggoan, jemaat roh. Ai syamas ni ise do nasiam? Sintua ni ise do hita? Kan sintua ni jemaat. Harusnya kita menanti jemaat di dalam wadah partonggoan. Saya, ketika saya menerima tahbisan, apalagi saya menjadi waktu itu bendahara, saya sampaikan kepada keluarga, anggo adong arisan, ham ma inang patugah. Roh do hubani arisan, hupatugah hubani sidea, au sonari sonon tanggung jawabku. Atap roh pe au tarlambat, halani horja na madear do, malas ma uhur nasiam, malas uhur ni sidea. Jadi unang tadingkon hita adong partumpuan i gareja, adong sidang, halani arisan itadingkon hita. Tuhan ipalar do nasiam, ipalar do hita on. Halani ai, maningon ma bere hita panorangta. Kesempatan yang baik ini bagi kita loh. Hita ipio, ipalar Tuhan hita jadi juak-juakni. Jadi saya yakin dan percaya, mulai direncanakan pembinaan, secara progres kenaikan daripada parsermonan naik kehadirannya. Sonari baik kita parsermonan secara virtual. Artinya tidak ada lagi alasan yang sah, kalau tidak karena, maaf ya, kalau nggak sakit atau duka atau keluar kota, mungkin bisalah kita terima. Tapi anggo i jabu do ia homa, lang iboto ia waktu na laho sermon, on perlu pertanyakon hita. Jadi harap uhur nami, bani haganupan kegiatan-kegiatan, unang ia baik hita homa tanggung jawabta i tongah-tongah ni keluarga halani huria. Kita buat sejalanlah. Kita buat korelasi yang baik bersamaan. Pasti tanpa kita sadari berkat Tuhan akan mengalir kepada kita. Amin. Ya, ai ma na songon hata humbanami, halani lang adong acara baik kita. Lang adong acara baik kita seharusna ibaen hita do nian panorang untuk marsahap, tapi halani kondisi on. Kondisi on do mambaen ai. Ase lang ibaen hita panorang riap mangan, baru mabere masukan, mabere semangat, mabere pandangan, na senior hubani na junior, ai do nian, tapi halani kondisi on, saling memaklumilah kita. Inilah waktu, ya, ada sedikit penajaman penyampaian, Ada juga sedikit apanya tadi, halusnya. Jadi, ai ma na songon pangarapan nami, marilah kita sepenanggungan di dalam membangun gereja GKPS Bekasi yang saat ini pertumbuhannya sangat-sangat tinggi. Karena apa? Dia menjadi kota satelit di ibu kota. Orang-orang yang dari Jakarta akan berpindah ngambil rumah di Bekasi. Orang-orang dari GKPS Cempaka Putih Niombah ni roh hu Bekasi. Nahan Cempaka, nah Salemba pe hujon. Karena di sini pembangunan sekarang, tahap pembangunan. Jadi dengan begitu, marilah kita terus membangun kebersamaan, jangan saling menghukum, menghakimi, ya, jangan menjustifikasi. Tapi marilah kita saling mendorong untuk bisa sampai apa yang menjadi harapan Tuhan hubanta. Terima kasih, sonai ma na songon hata bennami, sonari sihol ma hita na laho mulak hu rumahta be. Janah hatahon hita selamat hari Minggu tolu hali, horas tolu hali. Sada, dua, tolu. Selamat hari Minggu, selamat hari Minggu, selamat hari Minggu. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. Iya, surat tahbisan sengaja tidak kami tanda tangan. Tolong diperiksa kalau ada yang salah, bisa disampaikan ke Simarbun dan dikumpulkan lagi ke Simarbun. Ya. Misir hu gareja.